byagenze rero kuko naje byarambabaje cyane rwose, ariko gusa je ndabona urya mugore nazanye niwe wari wavuga ngo amabateri faible, shabya mugore wanje ni bateri faible kweli, ni mushasha utwo nari mfise twose tugiye guhera. Saje simbona ukuntu no bigenza abagenzi twa tugenera kuvuga mbere, sinzi nimba ari cyo mu twongereza ngaho kugira turabe ko twogira ko je ubageza hano ko no mubwira ko yotaha basagende yananiye kabisa. ngo akabi gatunga nakeza kabisa. Bahebi yake vraiment nukuri wewe wari umugenzi kandi urabizi, ariko mwibutse ibihe bya nyuma vraiment yaye hajya hari ikintu kigushikira kubera kikwigisha mu buzima. Nibaza vraiment ibi vyakubaye n'inyigisho vraiment idasanzwe. Nta kuntu vraiment wari waronse umugore nyawe w'urukundo kakwiyanganira mu buryo bwose bubi wari ufise wowe bwiza, ariko kumukorera ibisanga ngo ngenga byari bisanga amana oya ivuri. Gusa ibyabaye byarabaye, icyo gusa nagomba guhanura nk'umugenzi kubiri ko biri kuba muri no misi, ngira ngo ni kubera mutaramarana umwaka, ngira ngo wetenye gatonya urabe mumaranye umwaka hari igihe usanga arahindutse kuko nofata decision nyene ngo mwirukane ngo aje iwawe. Mbe wamukuye hehe? Nje icyo mbona aho namukuye hariya Cibitoki cya Rugombo, niho namukuye kandi twarakundanye igihe kitari gito nk'amezi 3 nyene, ndamubona neza kubwiwanje nkuko bivuze katurindire byo kuvuga naho ngo ikintu kiraza kugira kikwigisha ibintu nivyo, ariko murazi ko nabo nimwe mwabitumye nk'abagenzi banje mubwe muvuga ati ko no mugufata nabi kugira ibintu byinshi cyane muravyibuka, ariko je nk'umugabo nace ndabikora kuko save ndabatakaza ndamwebwe numva nace ndabikora ukuntu yaka bya bindi wari bavuga mu Kirundi ati ubishitunga ahusha umugore, naje nivyo ndiko ndabona, ariko je ndibaza reka n'utuzo uyu mugore mfise ndaza gufata umwanya ndamwumvishe ndamuhanure ndibaza azoca yikosora. Nuko rero kabwo nje simbira muhira ko ndamurabe Keve kuko bari mu magogo atabaho, urabona baramenyerana n'urya mugore mushasha kandi urya mu mwana wanje urabona ko wasa nk'uwakuze cyane. Hama amakuru ya Keve mbe araho meze neza. Amari kintu nyine uje kumbwira ko uyu madami wawe usigaye mu bantu nye ko wamuvaye mu Rugombo. Ahubwo mu Rugombo vraiment ko ndabona vraiment bitazakoroha mu Rugombo. Bahebi yake mu Rugombo vraiment. Aho rero wewe mwana wa mama kenyera rugume wambara ikirato ukora ijoro n'umurango kuko akora ibintu byiza sindamubona sinashiga iwawe, ariko kuva mu Keve adusiga ariko baza kubwira ngo singi biharage ngi nkoko muri boîte aho vraiment nakagashati zogurisha urafina. Niyo nuko rero Keve
Nibiki? Ujanye inkoko nawe? Papa yavuze ko mwamenyeye kurya ibijumbu. Mama. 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 Kev. Kweli kuri hanze. Gigi. Gigi. Ari. Gigi. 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 Jeda bomor. Ugurura bana. Hey, aguru kwanza aguru. Kenda limibuga. Wewe shina sanga. Hey. Hey. Yeah. Mbwira neza wa murozi we. Mbwira icyatumye jewe bahebi yake hamwe n'umwana wanje uturaza hanze. Niwe wigeze kubona umuntu yitwa bahebi yake ajya hanze.
Ico nije gihe numpaye. Umadakweka ko je ndi umugabo. Bwira impamvu. Ataruko je muri amasanyero cyusora ibintu byawe gende. Wowe uri umugore cyangwa uri umurozi. Nabwiza bwo kumubiri nkeneye kabisa. Je narondeye umugore, ndazo ufise umugore mwiza. Apana wewe. Raba ingene wowe. Baby twubahana. Ubundi mwije nawe ufise ikosa ninde? Kosa. Kosa. Ubade? Kosa, wena kosa ufise. Kunja bikahaza umwana wawe. Kuba nagemye mu nzu ufise ikosa? Dole. Ninde ari umugabo? Je nawe ninde ari umugabo? Ibintu byuze munayira ko isamwishakemwe umwana wawe nagiye kujya Maria. Joma yakazi uko ndandajira kugenda kura umwana wawe yagiye kugenda muzana kumuryamika ngaha. Mbona kweko ko dibahi yake. Tawa shaka kuhunyishura uko. Ukancamika hanze hano n'umwana waje umunyishura bitabaho ukagumyereka amenyo ngo namenyo kumiri namasuka ufise mu kanwa. Then ndakumena. Tango ataruko je ndakwereka. Oh Kevin, injira ngo. Vuga ati ngo narongoye kumbe nazanye shetani y'umugore. Ibyo ni by'iwawe. Mwe mukeneye kuza munjyama mu nzu muzore mushika kare. Aha ndoje nimanzanye kumunyeza mu wanyu nga. Umva unyishura wewe. Ndakumena. Kandi mama nguwe. N'umuriro atinya amazi. Nakuretse uravuga ibyo ushaka byose. Ariko ndose kurambura ukuboko ngora kubitaje. Kandi ikindi naco umenye ko je ntari umunyeza n'uwa. Sijya mbere n'ikindi cyo cyane. uri n'umutima. Habwo ari umusazi. Gisuma, bore, matata, bandi. Chiwombo. Urabona? Wamaze kubona ko ufise ubwenge cyane gusumba jewe. Habwo ngoma ndakwereke ko je ndi umugabo. Uzogenda uvuga ati je narowe nakagabo. Sizebede, je ni kagabo. Ne baba Kevin. Wowe bagiye yuko rya mahera. Ubwiye binawe utari tumufitiye amahera nagiye kumugwana ngiye kugura imiti y'umwana. Nibindi urabivuga, nibindi uraza kubivuga. Kandi ngere kameze. Uraruhuka. Hama ngonje mbana n'umugore. Umugore wa hehe? Ubu beshi gusa. Jarashaka kunyiba amahera. Uviriza. Urabona amahera wanyivye. Ayo zo yajya kuva muri January gushika muri December. Wowe wamaze kubona ko ufise ubwenge gusumba jewe. Kandi nganda kubwira uri ngurube umuroberi. Urabingere kameze. Niyi. Jarashaka kunyiba jewe. Bwana wamaze kubwira wewe. Jewe jo kanyiba jewe kweli. Umanda kwerekereje ko je ndi umugabo wicunja n'ijambo. Raba. Ipu. Koso. Zoga duvuga. Ara mezo iwanyu. Byanshavuje cyane nuko nk'umugabo je nagomba wenyene yivugire ikiri ku mutima. Nuko rero tugira amahoro. Ndabumva cyane bana.
gusa mvazo ubivuze kwiki arashobora kumbabarira nabona ari kosa nakoze ngo kubwanje ndanatakusarira bino bana banje wewe bahebeye yake urazi ko wari umugenzi kandi uri umubanyi mwiza twe tuvuye mu nzu twirukanka haje maze gukoroka muri cya kinogo cyo kwa Kigingi narizi ko mu rugo hahiye rero bahebeye yake umufasoni wawe ati mubabarire gusa mwabujije amahoro ababanyi uzindukira kuryagumbana mu gitondo kwe ukuri ndaba nawe cyumvise ariko rumwe umugore yavuze ati mubabarire mwabyumvise batungwa uko yabyivugiye wenyene reka ndamubabarire kuko hajya wenyene yamaze kwitabura ko afise ikosa kandi je ndamukunda ndacamukunda gusa yitahure nkabahebi yake ukuntu tumeze akazosubira ageze mu mena gusa hajya je ndatinya leta mvyeyi leta nkozi yaradwanije gukwita abagore niyo mpamvu sino mukubita narabihevye leta mvyeyi yego sare ntaze dusubire mu rugo na kibazo urabona ubu mba ngaha ahanye namwe akarere niho nkorera sinanje mbaga ifuza tubona ahanye naha kase ni vyiza cyane ama ni kuvuga ubu ni umwanya w'akazi sinoronka umwanya ndashaka mwijoro tuze kubonana umurukanye tubikore nka kumwe dusanzwe tubikora sinzi nijoro ndibaza byungo no sheri urazi vraiment cyari igihe kirekire tutabonana ndabizi kandi nenda nagukumbuye gusa uzokorera ko uri umwanya swawe byongora prema mu joro kubera iki sheri kenshi nijoro papa arantumara nja kumutobora no gerageza basi tubonane uyu munsi urazi cyari igihe kirekire ko tutabonana swara ahubwo uze kugerageza wewe niba bikunda ubwo kazi kawe kubonana kumukunda bo ntivyokunda kubera mfise akazi kenshi kandi shobora konona uyu nini ani muhira hewe je cyangwa tujemo turabivuganira muhira tuheze mu hori wa mugabo ni biki cha kazi uyu nini uviriza nuko banze shaka umugore tugende muhira nakuvure reka kumushafuza urazi ico ndico jewe urazi uriko urafata tende umugabo wiwe urumva urashobora kwemera akagabo kare nkuko nk'ifuni banze shaka umucore none yocaza gushwanira abantu nkuko ashaka ndamucorera ndagukubita tugende muhira ndahewe wa mugabo gira icyo ubaha kandi umva je nibahebi yake abantu bimba amatware tibo kunana n'uyu ubu sha tugende njya ndakwataka jewe ndakukubita ndagutimbura jewe ndesha kukubita jewe ndamukubite n'ubundi munsi ntuzusubire
Iyi nkuru ni iya mbere prema. Amahoro. Ambabarira. Nari mvuye aho nari ngiye ku kazi rero ndabona ndacerewe. Bahebi yake. Umunyemerera tukayaga gatoya. Ndaho mu mutwe wabaye iki? Ari birebire. Usanga ari byawe na wa mugore wawe. Oya. Ama. Nego. Je ndiko ndihuta sinzi ko ari ngene nyaruka ku kazi kugira save nceregaga. Bae, uzari ndakubwira bahebi yake. Urabe neza yuko mushatumye mukenyezi wawe itaba Imana kutoba ari wawe bimutera. Nakubwiye neza ko twahuye kenshi ariko abantu benshi cyane abagabo najewe ndimo bagerageza guhotera abakenyezi ba mu kubafata nabi, mu kubaturubika, mu kubajya umutima, ugasanga bazanye umukenyezi ari mwiza avyibusha afise akabiri keza ari kubera kuribwa uruhuha, ugasanga umukenyezi yayonze ukuri kwa Mungu. Ivyo byose biterwa n'abagabo bafata abagore babo nabi, ukubakankamira, ukubatuka, ukubitsa ngo rabi ingene gisa, bakibagira nuko bavuga ati ndagukunda. Rero mwibuke neza yuko ari amashirahamwe ajeje agateka k'abakenyezi. Abakenyezi nabo barafise ijambo muri iki gihugu cyacu, mbere ku isi yose, ariko mpereye iwacu kuko niho mbona umenga biko birasinzika. Kuri go rero urabe neza umuhungu. Keve, nibiki mwenye udasoje munzu umeze? Nesiranga. Ubuziki. Vyakaranga hasi nyene bari mumesuri.
kandi uzunese n'ingoga izo nzaso hama ucu winjira mu nzu utareze ya muzanse ugitanda zanje uranyumva sanga wazimishe zose kandi ugire vuba sanga wayijeje baca umugani mu kirundi ngo ati inzira bahaye baciriye masabo yarahezagiwe ariko inzira baciriye bahebiye yake yarahuye n'ivyago akazi kaheze umugore nazanye hoho nagashoeshwe je simbona ico nokora nk'abagenzi murazi ko ari mu bw'ufise Frank nashaka umfashe unize nk'ibihumbi 30 binkundiye ko no musubizi wabo ndamusubizeyo kuko ndabona ujya mugore yananiye kabisa. Mbabarira kuri ntabwo ndi kuza gutwenga ngo amenya gutengara yawe kweli. Abana bahebi yake jiki no guhanura nkuko name ndabikubwira kuva kera tukigendana ugitangura izo ngeso zawe kandi unyena gutwenga unyene urazi niwe uravyibuka ari mu kabare munywera jiki no guhanura cambere kwanza nukukubarira pole sana kuvyagushikiye umugabo nuko nyene yamana ivyago nk'ivyo ivyo nyene bizoguma bibaho uko nyene jiki no kwihangana kuri mafaranga nayo sinzi Frank ngira araza kuguha je kubera yo mfise nayakoresheje ibintu ihangana ukuri mama ndabasabe mumfashe murazi ko twadusangira akantu kose je ndibaza iyi nigorane y'umwanya muto bizohera dusubire gusangira akayeri agafana gusa ico mbona nagoma ndamwikure ko uyu mugore kuko uyu ari umugore uzana akakuzanira ingorane zose akakuzanira amadaimoni kwaza no mugore ataze gusenga je ujya mugore wanje wa mbere yarazi gusenga kandi yarazi no kurondera kandi murabona n'amara yarampa imisi yose kesho tuyasangira je ndibaza ivyo nitwo subira inyuma nitwasubira inyuma nk'abagabo murabona ko akazi kanje kaheze rero ico mbona muniza ayo mahera jezo yasubiza zoca ndayagusubiza Frank urumva ko amahera yasanzwe afise yakoresheje wewe nawe sinzi ko ntiza no kuri kandi uzobukoze no fo basi ndakungurira ko makeya ntugire ikibazo bahe ariko musazo nanje uranzi ndakunda gutwenga cyo ngomba ndakubwire bahe vraiment je amafaranga ndayafise ariko
mu buryo wewe nakubona nakubonye uri umugabo atabwenge ariko yefuma ndagusorera ndaguha inzoga nta mafaranga ndakubavureho nimba n'inzoga ukeneye naho zivana 50 100 genda sigura turareyo ariko kumbira ko je ukuntu kugura n'ibihumbi 10 nikura nkayagwa mu maboko wewe reka wicuze ubone valeur y'umugore wa mbere bahebe yake amumvise amugenzi wawe urumva je aho ico koze cyane ngo ndagushimire urumva ngomba gukora nkuko naje sanze ndabikora ariko aje ndi mu bibazo turashaka kuja gufata ako gacupa tuvuye gufata ako gacupa we bahe nasaze rega wa mugabo abibo nyinshi rega uwo mugabo yanyweye hepaki urumva sinakubwira je nakubwiye uyu reka zokoma nyarongoye wa mukaga kobwa kari icibito cyaro gogo karamunanira kandi byose rimwe mwamuhanura dole je ko yabizoga naje ndafise amafaranga no muri Lumicash ari nuyabona amafaranga ari nawe urabona ijyangeso yiwe nawe ukazoyibandanya bizoba kujya nyene je m'enfou umviriza rero tugenda umpera irya cupa none ibyagiye je sindo wewe kumanda gwana gafana ko we nazo Genda murindire bukajya urabyumva murindire papa mpakazi hari ibintu ngomba gukaranga Sohora byose. Wazanye imodoka. Watumye imodoka. ureke tubipfushe byose mabude ndagashire ngaha. Mbona rumwe mukiriya. umukiriya wawe w'intebe arayiho Akagabo kawe n'amasukara byira. hano ko arimo mera makenya ngaha
ahubwo rero ntibibagire impapuro z'iyi parasera ntuzibagire ndazi ko ziri mu nzu Izo turazijana ariko rero bizaba bitugora n'ubundi parisere kuyiga oya nzakurekura tubigenza parisere iri ku izina ryiwe tuzobihinyanyura sawa kureyo vyose ni matera zose mba nta na kimwe gisigaye ahubwo bishobotse n'impuzu turazitwara ahubwo niyi nzu twari kuyimura Eu vou te ver, mucara mesa.